cymryd on yn gyflym, drychwch ar y lle, sydd gan Morgan, mae'n nesel at Ffeia, taro'r postyn, drwy Ffeia, yn y fan ar lle, yn taro'r postyn, am gyfle'r Barri, y croesiad yn isel, ac oedd Ffeia yn fywiog, a'r postyn yn achub Derwyddon. Southam, Ffeia, McLagan, maen nhw'n newid safleoedd, Tyrell Webb yn un arall, sy'n mwynhau cynorthwy o'r ymosod, Sadler at Drew Ffeia, maen nhw'n disgwyl am hon, Kate McLagan! Wedi taro eto, 20 munud wedi mynd ac mae'r Barri ar y blaen. Anghofiwch am Harry Kane, mae yna Kane arall yn y Barri, McLagan yw'r dyn I hun. 5 munud ar 20 wedi mynd, Paul Morgan. At McLagan, mae'n cyrraedd Ffeia yn taroi. Doedd hwnna ddim yn bell. Maen nhw hyd yn oed yn beryglus o'r tafliad. Gêm di mynd yn fler o ddechrau'r ail hanner yma. Mae hynny yn mynd o blaid I Derwyddon. Ashton edrych am Buckley rwan yno hefyd. Ble mae'n disgyn taro'r bar. Ashley rwan am ymdrech oedd hwnna. Neil Ashton sy'n mynd I gymryd hon, chwaraewr profiadol, di chwarae ar lefelau. Digon uchel a mae'n gol! I'r Derwyddon mae I bod yn dod. Buckley sydd I taro. A gallwch chi ddim gweud bod y Barri ddim wedi rhybuddio. Ashton yn croesi a Lewis Buckley yn y fan ar lle. Dros hanner ffordd mewn i'r ail hanner. Sadler ymlaen, Pete yn clyrio. Mae'n gêm gystadleuol. O, McLagan, ble mae hon yn glanio. Southam yno, McLagan. Creu lle wyn, Kate McLagan! Am unwaith, mae'n mynd methu. Yn gweithio mor galed I greu'r lle wyn. Y cyfle yn cyrraedd, a chi meddwl dyma hi. Ble mae hon yn glanio? Mae'n glanio I Southam, sy'n edrych am y bas. Mae drwodd cyfle hyfryd i'r Barri. Gerrard dros y bar. Gerrard, wel, mae fe'n dal I ben, oedd e'n gwbl glir. Arsan, pwy sy'n disgwyl yn y canol, Buckley'n cyrraedd, ble mae'n disgyn gwedwch. Mwdimu yn barod amdani. Peter Bester am arbediad oedd honna gan Mike Lewis. Yr amddiffynwr canol, Nathan Peter mynd amdani. Mae'n I cael 2 gol tymor yma, felly pam lai. Ashton eto yn achosi problemau Mwdimu yno, mae'n bron yn y gol, mae mewn nawr. Ashley rwan sydd yn dathlu o am stori fan hyn ar Parc Jenner. Yn yr 5 munud I fynd, mae'r ymwelwyr Derwyddon Cefn ar y blaen. Cook, a mae Mwdimu yn glir. Rwan yn disgwyl yn y canol. Buckley yno hefyd yn cyrraedd yn hwyr. Mae'n disgyn I Buckley sydd I taro'r postyn. Mae'n ben nawr. 2 gol I 1 I Derwyddon Cefn. Wel, am stori ni wedi cael yn yr ail hanner. Lewis Buckley yn gorffen y cyfan. Mae'r 2 gol wedi bod yn fler. Ond yw'r ymwelwyr ddim yn poeni am hynny. Gêm y 2 hanner, dyna'n union oedd hynny. Mae'n siŵr bod chi wedi mwynhau'r ail hanner mwyn yr hanner cyntaf. Do, 20 munud cyntaf, Barri yn wych. Ac ni newid pethau, dwi'n meddwl pan ni newid o. Ni dod yn ôl I fewn i'r gêm, ond yn nhw'n bryglis trwy'r adeg hanner cyntaf. Ail hanner ar I gael geiriau hanner amser, newid pethau gwmpas ac ni oedd y tîm gorau bell ffordd yn y ail hanner. How do you react after that game? Difficult, you know, because I think that we've had some chances in the game to potentially go further in front that we should be taking. And secondly, you know, disappointed with the man of the goals we conceded. Take nothing away from Druids. I think in the first half we were the better side, but second half I thought they were the better side, you know. So that hurts as a coach. But yeah, you just got to use the feeling now that to motivate us moving forward. And personally, for you, 2 league goals for the new club, how much of a difference does that make for the striker? Yeah, it's lovely, yeah. I've not scored in a while, so to get 2, it's good feeling. Chi'n bimed hefyd, beth ni ddisgwyl o ran y Derwyddon tymor yma? Dwi'n rhaid fi rwbio trwy'n fi gael gwared y gwaed, ond ie, 9 pwynt o'r gwylod yn ni. A dal ati, dyn ni'n o flaen y targed yn ni setio dechrau flwyddyn, ond os o pethau newid, mae'n coflu mewn bêl-droed. Ac rhaid ni cadw ein traed ar llawr a concentrate ar y gêm nesaf. Hwnnw ydy beth bwysig I fi. Our analyst just said to me now it's the first time we conceded in 3 years from a direct set piece. And we've done twice in the game today, so that hurts, you know. But we'll come on, we'll keep on again.
I'm going to have to ask you to repeat that. Is that first time in how long from a set He piece? says 3 years, right? But I'm going to challenge that. That's incredible. Direct from a set piece like that, yeah. So we need to go and have a look at that. But regardless, it's 2 goals against us, which we're disappointed about.